atum Thurpak pen Lankili ahor kapangthir. Choki hola along akimi nayara petrol pump kangpu. Langchar sarmentiron along aparman rong asara jakong alupa jerpon. Kardom birta life penili birta thanbang pi sami sera timupi non birtang ton pen archiponi tha. West Karbianglong Hamren Hithi along kethu ki ui anparta Lankili ahor kachingtin thipajor Hithi along okejor atum Thurpak pen sai keklem. Hamren municipal board dokok puoi phit sita Hamren Hithi along thang asai keklem theklong le ajok kulat ahem anta kulat kedo atum amat si repairing sita mi keklem ponlo anchot takali kethu ki ui anta varve Hithi kedam kevang atum anokan chedip ponpe te hancho nam damuni Lapen Lank kili ahor mate drain sitame kevang dagajok longle chingthing head Lapen Lank kili un anta Hithi along sikaita palangbun anpin ajok Hithi along okejor atum kachechak un edet pen amethang Thurpak pen pangthir ponlo tangte kupia pot si Hamren municipal board take do chotlo Hithi rui pen phongni phong thom sitame tangka ke nangrung bombs bonta sai abang keklem ke theklong lipin lang putarara tumpen phirang kyang no than pachini pon Hamren pen birta life phirang ke rongden ronghang report dak pinini tum dak dokan itu tum an sila drena bang langnang bak phaklo boyar long ke tum sapha lo dak non efoidali tum batai thom pli tan committee hona junai lo dak mane kasapha dak sapha phe ke ter boyar ke ter kanem thu kanem ui mane kang ni mane tum kevang anokan chedip set anta dulu sita an Hamren an kasapha phe ma bang nai pukang ta ulo sita lang tum nang sapha phe tan committee benta ala levar tum ta do ya ta do tum nang sapha phe cheklo mane phoi nang sapha phe akon si het alom ta tum Thurpak pan boyar sapha penta nasol tha ko ke ter thak an kada ka pini an bang ke la building ang song lang bang si dak rang ten lon kada boyar long lang thu sai lon ke drain bang ave lo la so drain a joni si ne tum pini bang kada boyar ya tum an boyar ke tum Thurpak si tum dak sapha nang lo la si ang song ke thege dengum ta asap so la so timbang nang lang pa na monai dak prang son te ne tum ta choro parji boyar tum ta asap so ke do han tim chaji jong si sapha lor plonte amran town committee ta হেৰি টাউন কমিটিৰ অনুৰোধ জনাইছোঁ যাতে আমাৰ ৰাস্তাটো যাতে ক্লিয়াৰ কৰে ভালকৈ তাৰপিছত সপ্তাহে আমি মাছল দি থাকোঁ আৰু মানুহ পঠাব লাগে চাফা কৰা মানুহ তাৰপিছত ৰাহা বহুত দিগদাৰ হৈ আছে গাড়ী ঘোঁৰা মাল টানাটানিৰ কাৰণে আৰু সেইকাৰণে আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ যাতে কিবা টাউন কমিটিৰ চেয়াৰমেন কাৰণে যাতেতো সোনকালে চাই যাতে আৰু ড্ৰেইনখিনি যাতে ক্লিয়াৰ কৰে বৰষুণ দিলেও বহুত প্ৰব্লেম হয় আৰু ওপৰৰ পৰা বিল্ডিঙৰ পৰা পাইপৰ পৰা লিক হৈ জাম হৈ যায় সব গোটেইখিনি আৰু বৰষুণ দিলে পুৰা জাম হৈ যায় সব প্ৰব্লেম বহুত হৈ যায় আমাৰ আৰু বহুত জামছ হৈ যায় সেইকাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ যাতে আহি পেলাই সোনকালে চাই আপুনি বৰ্তমান হামৰেন নিউ মাৰ্কেটত আমাৰ নিউ মাৰ্কেটৰ দোকান আছে আৰু আমি চব্জি দোকান আছে আপোনাৰ দোকানৰ ওচৰত কিবা লেতেৰা আছে বহুত জাম আছে আমাৰ একদম বহুত দীঘলকৈ ড্ৰেইন এটা আছে সেইটো ড্ৰেইনত বহুত জামে টাউন কমিটি পুৰা নাহে কোনো নাহে মাছলটো লয় প্লাছ আৰু সপ্তাহত একবাৰমান কেতিয়াবা আহি চাই যায়গৈ মানে আৰু প্লাছ ইয়াত ডাষ্টবিন দিব লাগে ভাল ডাষ্টবিন নাই ডাষ্টবিন নাই টাউন কমিটি নাই দিয়া নাই ইয়াত অহা নাই ডাষ্টবিন ডাঙৰ দিব লাগে 2-3টামান এইটোতো হামৰেন কিবা নিউ মাৰ্কেট এৰিয়া হয় সেইকাৰণে ডাষ্টবিন দিব লাগে মেইন মাৰ্কেট সেইকাৰণে ডাষ্টবিনটো দিব লাগে আমাৰ কাৰণে non namatke nitumla dokan do prong atuman chotla dokan do prong atum nang tung kubi asai si klem tang lo nilitum non la ke klem bang ke la drain kas kene la phur plut si la kene lang lia hor veda sila lang ta kapali phan he la so phan si kene han hai hui vuk lo he la pena son la thak se aprang penta ko nitum bang ke lason sapha bom lo seta un edet lo la longle kene hana bang wang pon ke chingthin het ti lo he an par ke silam bang ke dakla building ta la ke wak do mati di ke wak do lon ke la ang song ke do tum bang hadak pen bathroom long bang lang chinglu po ka do ve pon par ke la so lang do ve ta la ada pipe long dam de lo ke pipe siphuk et lo mati an ke la so pipe potan ke lang tum bang ta thek long ulos ta ko son ni bang lang ding lo ke yo Lakha in Koirapho, Nilip MSC constituency ke parlo, Dokhora Hithi along Pini, Akimi, Nayara petrol pump Kangpu.
Lason si kedam tang penang anjang thu ke thai ji aphan kasik sak dulu. Bon ta pinia por kupai kemi nilip ahawar aphan he malong gari motor ke do tumaphan sita jum hek pen thai ponlong pu jang thu ke thai awar sai ave pulote isia kisunga son sido. Lason si nonapor nilip arat ke do anatumaphan isi birta kemi ason si klanglo. Kedam tang penang an arni pen nilip ahawar arat kaningri mati adung hedalong jang thu ke thai petrol pump kawe ajok penang anak kisung kacitong nang ason sidolo sita me nona por nayara petrol pump nilip ahawar along kangpu ponpen tebok terayarat kedo anatum sita me ning karong pen sidolo lason si pinimati jong ni pioneer keparni nilip ahawar dokhora hidialong utom bora gobinda bora atum chelangsi nayara petrol pump ingpu ponlo bangso along nilip mec pobitro rong pichetong dunsi bangso nayara petrol pump kapangpu ponjia phanawar sai pipon Lapen Lank thuke thaya tuma phan pini arni sia phan coupons pipon nong elongji first smartphone lapen ason kapre agip sita midu koila machi pen joy sinteron report Pini nili balong si beta ke belo hitung dat UC ini itu bini kang balong UC apa itu yang tu thai bini dum itu kan di helopik kita siluri jalan dam nih siluri jalan dam tangke itu 30 kilometer itu dam nih anji jangkut thai long pun muligor kami ronda aku dah 25-30 kilometer di dam nih sumpik kami isi bota ini itu nayara company itu ini bukan isi busi nang dulu asal busi lah ke license kelong bangkel lah ke utom borak pembuat si license long di bahawar long sudah selesai bang ini lah bangsa busi senten long sekarang tu mungkin dekat sebelum lebih halong po hai diesel pemen petrol pemen itu dan hai kereta situ long po sana jang tu long po busi long itu dukan long nang potong ke nanti dukan long dari segi nang potong itu original jang tu long le sedia kebang busi long itu original jang busi long ini bahar pan ini bahawar pan itu kan labangso busi owners ke ahem ke kona labangso busi owners pan ke uttom bora pulo license owner bang ke ahem bang long le ahem ko bang ke ahem long le listen so company bang kimilan kami labangso company non ipulong sa tami dulo Lapen Lank sampai ponpe so nayara polisi dulu ada ponpe harlong dulu sebagai nolong dulu menilai balong so company dulu so company bang Indonesia. Actually, I'm like here only. I'm belong to Kavialong only, but I have seen like this place. When I visited, I could feel the pain like this people of this region going through because of like petrol and diesel. They are filling the tank like in 120 rupees or like 100 rupees. Like it is like lot of pain, and like at night it's not available, right? So then I realized like if something can be done for a region like for this part of Kavialong, then I got an opportunity through one of my friends, and then we went through the like bidding process and got the license, and now it's like after 2 years of activities and all, like we are now successful in opening, and I'm feeling great joy, and I could see that these people of this part of Kavialong, and they are feeling the joy, and like because we are a remote region, so I'm feeling very happy, and also like I'm part of Nilip development blog now. So yeah, that's what I want to say. Like thank you all. Like got a lot of help from these local people, and like also cooperation from local authorities and all. So I want to tell all the Kavialong council authorities, council office bearers, and also local people in this occasion. And like I want to going forward, I believe this pump will become a
will be able to serve the people of this region. So thank you all, and thank you. One thing, we will give opportunity to the local people as a worker here. Local people, we are committed to local people. We will definitely, in fact, we are talking to like landowner who has donated land, and we will give 2 people For a local people. Yes. And what to say about the price will be different from another place or No, the the same? price is at par with other petrol pumps actually. Price is like, there is no difference. In fact, it is like one of the lowest in, like, if you compare Diffu petrol price, it is 1 rupee less actually. Yes, almost 1 rupee, 80 paisa or something less actually. So 97, I think 1/8 is a petrol price, and SSD diesel price is around 87.66. So it's at par. Yes. Sir, can you tell your names and the names of the company also? Like this petrol pump, its name is like this petrol pump will be run like Bora Brothers, MS Bora Brothers, name of the pump. But we are working as a group, so it will be run as a Ajakongko, MS Ajakongko. Administration of Justice Arona Tengpen Karbi Arong Asaratum Ajakong Kachilong Japan 24+ organizations Lapen Karbi Rong Asaratum Chepaduga Jok KAC along Chingwai Chingsaipen KAC CM Dr. Tilram Rong Hangpen Karbi Rong Asaratum Apan Ajakong Pipon Bangso joine Kopilia Hawaramai Committee Rong Asaratum Pen Pini Langchar Sarmiente Ronarong Apartment KAC Pen Kipipon Rong asar jakong alu Kopilia Hawaramai Committee along Konchun Bang Monsing Berry Deng Pensi Langchar Sarmenteron Arong asar Pan Rong asar Ajakong alu Pipa Jirpot Lapen Bang Solong AGS Samson Inti Kathar Lapen Kopilia Hawaramai along AGS Lakheswar Kataratum Chetongdun Bang Solong Bikram Kruapansi Langchar Sarmenteron Arong Aparmandun Mai Pu Arpu ke Ponlo West Karbiang Longpen Jaram Kathar Report kadoge pini nang media long nang dun media person dum hala pen pini labang so rong asar ame hin pen nilitum ladak langchar sarmen teron rong long ke padu don athe biposi nilitum labang so pini ladak kidoi nang kok lake karbi rong asar ame lapen 24+ atum ningkan pho aprang je pharokre sirkep ra phokebra phlia ningkan halasuhut je administration of justice rules 1954 pola bangso aron halasut semar delo sitami 1954 pen apian bange semar medelo amasi ronga sartum la bangso je 1954 arona teng ben itum ronga sartum jakong long nangji pola bangso ka chisong pen ningkan pho aprang chisong ba bang lama pini arni bangke la bangso ka chisong angbong pen Assam Gazette notification 2021 14 July arni Assam Gazette nang pilo laso nang pidet api pen je councilor sorbang nang litum rong asartum labangso village code of harman nang litum survey nang popu amasia arong tin man tani litum bang sirkep abang litum apanang parung pilo alis nang kalek pilo lasi laso kalek det pen api abang ke je la councilor sorbang litum han la village code of harmana bang nang klem pilo amachu kedam tang me chiklum alamsi elitum gaching honai CM tuliram longhang abang labangso certificate abang isulo lapen api bange 15 August arni alang lumbayong arong sarbang thom han ron lo laso der pen api ron lapua hawartin da cheron bomang bomlo la village council mei phula pen bangphu president and members la bangso certificate ron bang bang lamat pini ke chengsi dak kupli hawaramai mate kupli angkang long sitame ke chengsi farman sarmen teron langchara long sitame village council full pledged pini ladak isi 1954 la administration of justice rules ateng pen chapter 2 long ke to ateng pen si pini dak langchar sarmen teron long sitame chedon sar la rong isi chetong sar pen isi election mate kilik pen padu pen si dunmai phu mate vice president abang bikram be phansi bikram kro phansi sorry bikram kro phansi ingwai pen alangli si haipanlo aman si lanchonala langchar terona rong labang so village council ke senga long dunmai phu mate vice president ka labang so chepate long ba nilisi ke haiponiglo lasi labang so
lu aron along bangke long kon si mane la bangso a development a hin pen kapaching thurponi phan mai nili hin pen ta bor idun pol la si un an bangke la bangso alu aron mate lan kapachok kapachun poni phan si bor i pon lo rong asal lo ahok lo unan cari calom man neta rong rup an sepik lar nging thin cari calom kibi ki thi mane rong isi rup isi kita neta an so sekirai pang thim dun komang thin dun cari calom pemi po amat an so se rong piklar ke ni mi thang non president ni himben ta lo mane chum piklar vet po mat la ke ni leo kambura lo sing along ke cheng sia farman alang litum kili ke chedan mate la banget thom along che danang bong pen vice chairman mate dun mai phu la ke non bupen so me long pen invite alo la sin non nili alang litum khana men paklang tu ini la village council la bang so vice chairman lead mate election la bang so pat do long nili amen alang litum han lada ka chuparat ateng pen nili paklang panin tum chengsi la bang so langchar sarmen teror rong long dun mai phumate vice chairman la ke aki hai bikrom kro bikrom singh kro bikrom kro lapen dutulang rajan teron member lapen bida be member alang litum hello sini lan chona lo lapen nili aku kuthot nili sinigang sampen labang yang karon de Pinya Birta, Lapuan Sington Paniglo, Lai Bomtha, Birta Life.